Tinapalabas. Adda plano ni Lolita nga ramiden kadagiti anak na tapno mailisida iti kinaulpit ni Esteban. Isungarod timbaga na iti inana. Inururay met ni Edita ti panagsubli ni Doña Agosta iti balay na. Tagpakada kumanda iti apumanaw ngem inggawid ti Doña tadda napatag ama kagapu. Iti sasangpet da Don Esteban ken Benito. Saanan ana ilimad ti papanaw ni Pedrita. Dandan manen sinaktan ni Don Esteban dagiti singin ngem empukaw ni Lolita ti panagpakpakasina at dinadangran dagitoy. Gaputamasyan ni Benito kadagiti inosente as singin. Insingasing na kini Don Esteban anila kumandon ni Agosta ti mangaywan kadakwada ngem nakapungtot lang ti Don. Itagagayem dinggan nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Mapana ko ni ti Seleta Rafael kan Gringo. Alaak idan iti kwarto mi. Isaganak idan iti planok. Parubuhat akong dagiti anak ko. Diyak rebang nga ramidan ti kastoy kadagiti anak ko. Ngam kasapulan. Nakaturog da. Magkatak idan. Ipan ko iti kwarto mi kat parubuhatak ida. Dandan ilakit di itan ni mamang. Ni Rafael da ito'y. Rafael, anak ko. Oh my God na. Si Kamat Gringo. Oh my kamatan. Marigata na kamang pagkat kadakwad ato. Ngabi ka kumaak. Oh my kaywan, anak ko. Ito yung timawad ya pa ng pasusok kada kayo. Isong agsusok kayo anay bagha. Gringo, anak, sabay ko matagkita tantupay. Kastamat ka ni ka, Rafael. Sabay ko matay turong ni Apo Diyos, ti omno para kada kayo. Agtiso kamatan, Gringo. Tay sagana kong dagiti ipakuyog ko kada kayo iti yada yuyo. Dirumbang nga masangputan na kayo pa iti amayo at imang bigbig kada kayo. Titulbag tilakasan ni Esteban alinibas ko. At lukatak tilakasan nga ayan dagiti napapatagkan ko na. Makaamumaditaan. At ita, nagudwa kong dahil telaan na kayo ritan ti mapa. Nutsak agbitot. Mapa ti Hacienda Gabriel da ito'y. Nakatipkon. Rafael, Gringo, da kayo ti agtawit iti Hacienda Gabriel. Iso apagguduan nyo da ito'y amama. Dagito iti kakaiso na amay pabalon ko kada kayo. Manipot iti amayo. Dito ami dayon. Pero ako natin. Diyos ko. Pakawanin na kitikastoy nga aramidog kadagiti anak ko. Katsapay ko ma. Mapakawan daktumat dagiti anak ko. Intod madanon ti aldaw. Anya ayat ti pakariribo kang Pedrita. Itay kapayla di makaid na dito'y ayan ti gate. Adda urayak. Asinaw. Basta. Kas kalamaw awanan ditan. Uray kala mangurat ditan nga agtengteng nga ag. Nuing ka kumabantayan dagiti awawir mo nasaysaya at pay. Ay di ka man makibiyang. Di mat imbilin ni senyor amapan mo alaan dagit ay prutas ken nateng iji away. Ay hunan niya. Ay nalipatak matang. Sigamat gayam ti di mangar aramid iti trabaho na. Inkaan. Wan. Sige.
Sakaya ko ni Brutus, tapno na dardarasa ka makadano ni Jayaway. Ay, imbag, tapumanaw ni Benito. May mayat no di na makita ni Senyor Agusta no umay. Kansapay kuma, tasaan pa'y asumangpet ni Senyor Esteban. Anay ka, nayas pilik ka na kayon tisag kaysa kayo amitan mo. Pagkawanindag anak ko. Ikararagan kayo iti unos ti panagbiag ko. Oray di na kayo kayat ni papayo. Taday ti kapapatgan kan ko na atela ti kinudwag a pinangbalkot ko kada kayo. Dagito'y matagpat pa na amitalyon nga insagot ka na kami ni mamang ko. Ti ipabalon ko ka na kayo. Lolita, anya ngay, naparubuata mong da Rafael kan Gringo. Irusin Wan mamang, inyas pilik iti talaan na ibalkot ka na kuwada. Dagito'y medalyon nga insagot mo ka na kami kan Esteban. Hindi nagkalaysa kami. Alawan. Umay kayo na po. Umay kayo na. Oh, Diyos, Rafael, Gringo. Tarabayan na kayo, ti Diyos. Ala, intayo Lolita. Intayo na po. Diyos ko. Nandagiti anak ko. Diyak tumakita itaan. Ngam nasaysangatan na maya tayuda. Ngam ti parikatan ina ti bukod nga ama. Pagkawanan na kiti daytoy nga inaramid ko. Diyos ko. Senyora, apay, pangipanan nyo kada Gringo kan Rafael. Ay, naawanan ti ado sa lunsod, Pedrita. Isiramat laang de taruangan alandok. Ala, tiyak among alaan nyo dagiti anak na Senyorita Lolita, Senyora. Ay, na makaamukan iti among, Pedrita. Ay, kapsat, abuga mo ti kabalyo. Mapanto yun. Ay, susapaw. Impanawon ni Senyora Agusta da Gringo kan Rafael. Apay ngaya. Isara akong tiruangan. Tama pa nakijayan ni Senyorita Lolita. Anya, impanaw ni Senyora Agusta dagiti singin. Juan Benito. Ay sos, delikado takin ni Senyor Esteban inton sumangpahit. Iso nga ron ti ibagbagak ka ni Lolita. Ngam iso ka no ti makaamaw. May baga na ya ti kasta, kat nakapupok mo't iti kwartuda. Sigurado adata ti pagdasalat ti pungtot ni Senyor Esteban. Siyak launay Ay sus, kasano da ito yan? Ay, surutak ni Dunya Agusta. Anya? Masapul nga isubli na dagiti singin dito Villa. Mamati kamat nga itod na pay. At datulag da ka ni Senyorita Lolita. Anya? Isumat laan nagkaraumay ni Senyora Agusta at adagayam nagtulagan da. Ay, kasano da ito yan, Pedrita? Anyat ibagata ngay kini Senyor Esteban. Dagon, mi amor. Nakaturog ni Lolita. Idisok dagito'y prutas na imported diti lamisita. Nasayat dagito'y ginatang ko na prutas para itisikog na. Saan la namamin madlaw ton tisikog ni Lolita. Lolita, mi amor. ¿Por qué?
Konaklano nakaturog ni Sika. Agsangsangit ka. ¿Por qué, mi amor? Saan nagtagari? Bueno, noan yaman ti makagapong nagsangsangit ni Sika. Saan ka napilitan na mangibaga? Mi amor, pagawan anak, na di mo pakaragsakan tinaramit ko. Apay, anya ti inaramin ni Sika. Hinted kon kan ni Mama, nagringo and Rafael. Anya? No! No puede, Lolita! Bayam idan iti poder ni Mamang. Pangaasim, mi amor. ¡Vamos, Benito! ¡Alerto! ¡Atacan, Benito! ¡Ha! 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 Saan mo na panunutan dagiti singin nga apo ki Esteban? Tangay di mo mutaklunan idang anak mo. Awan pakibiyangan nida kayo kadagitay na karaho. Irwar mo itang. Uray patayon na kita, Esteban. Saan ko nga ibagano sa dino ti Ayanda Rafael ken Gringo? Irwar mo dagitay na karaho. Awan dan dito balay ko. Saan nakabalikogan? Irwar mo itang. No di ka mamati. Ala, sumrek ka. Agsukimat ka iti unag ti balay ko. Tapno mamati ka nga awan dito yan nagitepok. Benito! Somrek ka dita balay ti katugangan ni siya sa pulang dagiti anak ni Lolita. Awanin dagiti anak ko, Manang Pedrita. Senyorita, iturad mo ti dimon pa nakakita kadakwada. Tangay na kamugayam ti panakaya dayuda. When, kat italaan amiris ko. Isumat lang ngayong pupupok na ni Esteban iti kwarto. Tapno saan ko ang mapasuso na gijay anak ko. Kaya't naapatayan ina. Ngam kaya't naaparwaren asaan nga iso ti akin kapuanan. Diyos ko, imbaga na dahita? When? Naranggas ni Senyor. Maawat akmat kiti. Saan nga minamamati nga awan kamalala? Saan na mapunas iti panunot na aliniputak? Dahita tinang sabitong iti panunot na iso at tinagsarsagdangan na paspasakitan. Kasi matagidya anak mo. Sapay naglulumpo asingin. Dagidya iti swertem. Ngam kasanupay katawan damutan. Sapay ko ba? Panasayat nga ima tinagtungpalan da. Anya ti kinuna ni Senyora. Saan ka di nga iso amis mo ti mang padakkel kadakwada? Bagatan ni Mamang. Sa maysa, jak kayat nga da pakaringkuran na. Adda dagiti kinasarsarita na ama katulong. Ngabjak ka mo, no iso dati mga yuwan kadagiti anak ko. Asino da? Daidita, kanhulya. Iso dati kinasarita ni Mamang. Ngam ti amok, kat saan nga iso da mismo ti mga iwan, wano mang padakal. Awan mabalinda apang biyag kadagiti anak ko. Ay, kasano nga rodan da ita? Tsaka mo, naririto ka na, Manang Pedrita. Amok nga awan ti asawam, iso nga imayak adako si iha. Mamang, kumusta dagiti anak ko?
Patsik nga daday tinasayata ka sa saad. Imayak kaputan na patag ti bagakat ka. Maipapanang kadakwada. Kaslakastan. Anya dayta. Baknang kamatan iha. Tay nasawa na kangarod ni Esteban. Aglaplapusanan ti sanikwa ti asawam. Kataginggat ag asawa kayo. Sanikwa mat ti sanikwa na. Apay hakas na ti ibagbaga, mama. Uray anyat mapaspasamak. Ipakitam ti kinapudno nga asawa ka ni Esteban. Tapno di nakaisina. Aganos kay ti dinana, Lolita. Tangay, addanton anak yo. Nga iso ti amuna anang taod kan kwa na. Amom ka din no apay nga ibagbagak ti kastoy iha. Apay, mama. Tapno addalat tapag biyagam. Gaputain lako kun dagiti sanikwa anapanawan day di papang mo. Anya? Awanan ti tawid manipod kada kami iti day di papang mo iha. Gaputain patawid kun kada kajay singin nga anak mo. Mama. Wan. Inlakok amin ang asanikwa tayo. Tilaangan balay kan tinagsaadan na asular. Kan tisang kabasit adis so apagap-apitan iti pagay tinabati. Umanayan day jaya pagbiagak aginggat matayak matiha. Anya? Kukwam tungat lang dagi jaya nabati. Inton awan ako. Mamang, kasano dayta? No impatawid yo kada Rafael kaning gringo. Kasano? Inted ko tinaglakwa kadagiti tao ang mga hewan kadakwada. Kinunak, adaya inted ko adak kalagatan ti kwarta, kat umdasan na pangrukyan dang agbyag, iti sa dinuman napakadanunan da. Kaya't yu asawan. Inya dayuda dagiti anak ko. Wan, ngam di ka matanagan. Inyo unay ko nga ipakaamunan to, no sa dinuman ipagpermanen tiyanda. Mama. Wan kayam. Saan na may sa tinangyawatak kadakwada. Iso nagsina dagiti anak mo. Diyos ko. Makita tupay nga taita. Imbagak mata, Lolita. Inyunay-unay ko ti panangipakaamudan to. No sa dino, ti pagpermanen tiyanda apag naedan. Iso nga orayan tayo ti pakaamuda. Asino tinangtedad na kadagi singin, senyorita? Di na impaga. Ni, apay ngay? Nasaysaya at kanunudyak maamuhan. Tapnudyak gamdan asurutan wano sa pulan ita. Anya? Ay, makmakla atak kadagiti mapaspasamak. Adamot kit di rason ni mamang. Kasano na ito yan? Diyak mapakawan ti bagik. Senyorita. Diyak mapakawan ti bagik iti naramid ko kadagiti anak ko. Italama amiris ko asan arumba nga kasya iti naramid ko. Ay, anyan ti kastoy. Manang Pedrita, kasaritam ni mamang. Barang siya ti pangibagaan na no asino dagiti nang tadan na kada Rafael kan gringo. Saan nga taada hulya kan idita? Isu dati atapag. Ngam saan ka no? Sa balik ka no tao. Anya? Dakano lang idita kan hulya ti kinasarita na nga agsapol iti tao. Ang makabaal amang padakkel kadakwata. Anya? Ngam... Di mat, inla ko na dagiti sanikwayo.
Kat inted na kadagijay nangala kada gringo kan Rafael. Kasta ti kinunana. Iso pang nga asim man ang Pedrita. Sarakam da di itakan hulya. Amuem no iso na tinangala kadagiti anak ko. Asino dagiti nangitalkan ni Doña Agosta kadagiti singin nga anak ni Lolita. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!